He don buy things, buy food, buy different things, drinks. We come have fun for that night, eat, chat, do like normal things now. So now, as we don dey, we don sleep. We sleep for the hotel, all of us together. Then day come break, the pikin never still wake up. He come give me money, say since the pikin still dey sleep, make I stroll house go buy wetin we fit eat. Since I be woman, make I go buy wetin I feel say we fit eat. So now, I come say okay, I come go outside, I come go buy the food dem, I come come back to the hotel that morning time. As I enter the room, I enter the room o, I no come see am, I no come see the pikin. Good afternoon, guys. I'm here with a lady. This lady come with a challenge, with a problem. Her heart is heavy. She no know how to express it. She need a help. Please listen to her and help her out. Please, madam. Good evening o. The matter na like this. When I finish secondary school, I just write WAEC. So e get this boy wey we meet now, na my boyfriend. I come carry belle for the boy. So the boy parents, dem get money, and the background wey I'm from no come dey good. So dem say we no fit marry. The matter be say I go born their grandchild, dem go take care of. Sorry. Who say you two of you cannot marry? It's the boy's parents. The boy's parents? Yes. Say you cannot marry? Yes. And the boy support them? Yes. Okay, continue. So they said that they will take care of me with the child. Anything wey I want, dem go pay, dem go train the child. When e get to certain age, dem go come carry the pikin, then dem go pay me off. I come say okay o. Then as the matter come dey now, dem come fly their own pikin out, which is the father to my baby. I don already born the pikin. Okay. So they don fly the pikin out, their pikin out, as dem get their own, dem get money. Now, as me, I don come dey now, just dey like that, nothing to do. So men, dem don come dey try me, boys, dem like me and all these things dem. I don come dey live my life normally. Come chat, come dey chat for Facebook, different different this thing. So e get this guy wey I come meet for WhatsApp. The guy say him like, for Facebook, sorry. The guy come say him like me o. I come say, I come explain my condition give this guy. Say, omo, as e stand like this, I don born o. I explain everything as the matter take happen give am. Him come say him dey okay with the situation. Say once dem just carry their pikin, then me and him, we fit move forward, then live our life like that. So my mind come dey now, I come like the guy, we come dey chat, dey chat. Then he come say make I come meet am for, if I fit come meet am for Asaba. Say him go lodge hotel, him go pay my transport. Already him don dey spend for me, spend for this small pikin wey I born. Well, two of you never see o. We never see. Him don dey send money, okay, don dey send money, him don dey already dey spend. I come see am, I come say God don send better person for me to come comot me from this condition. So now, I come say okay, as him don give me the hotel room and everything for the Asaba, I come say I go come go meet am for the Asaba. As I come reach the He give you the hotel room, abi the hotel address? The hotel address, sorry. Come give me the hotel address, say e dey for Asaba. I come say I go fit come. Na him even send the transport wey I carry go. I come say okay. I come go reach the hotel. Na him come out from the gate, come pick me and this boy, carry this boy as if this pikin na him own pikin. Sorry, let me ask you. Is it the one that asked you to come with the baby? Are you willingly go with the baby? I willingly go with the baby 'cause nobody wey I fit drop the pikin with. Okay. Yes, na only me dey. So I come, I just carry the pikin go. I still dey breastfeed the pikin. Okay. So I no fit drop am for anybody. I come carry my pikin go. As him come see us for the gate sef, come like the pikin, carry the pikin as if the pikin na him own pikin. I come say okay, we don waka reach the hotel room. Him don buy things, buy food, buy different things, drinks. We come have fun for that night, eat, chat, do like normal things now. So now, as we don dey, we don sleep, we sleep for the hotel, all of us together. Then day come break, the pikin never still wake up. Him come give me money, say since the pikin still dey sleep, make I strong house go buy wetin we fit eat. Since I be woman, make I go buy wetin I fit say we fit eat. Sorry o, dem no dey cook for the hotel, abi e just tell you to go and get a fruit, snacks, abi dem no dey get food for the hotel? Dem dey get food for the hotel, but I no know why him say make I go outside go buy food come. Okay. Maybe he no like the one. Even himself that night, na another food him buy, no be the hotel food him buy. Okay. So now I come say okay, I come go outside, I come go buy the food dem, I come come back to the hotel that morning time. As I enter the room, I enter the room o, I no come see am, I no come see the pikin. So now I come Wait, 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 wait. As you come back with the thing he send you, Yes, with the food and everything. You no come see the baby. I no see the pikin, and I no see the guy. So now my mind no come too be. I come run say make I go downstairs go check whether him dey there. I no come see. I come ask the receptionist whether him see the person wey follow me enter here yesterday with the baby. Na she say yes o, say him see the man dey comot with the pikin, whether no be the father of the child. Say as him see am dey comot with the pikin, na then come feel say na the father of the child. Now I come tell her say no be she get the pikin o, na come I come see am for hotel. So na the matter be that. Abeg, as e dey like this now, I don carry the picture, I don go drop am from different places. I don drop am for police station o, make dem help me look for the pikin, cause as e stands, I no feel say I fit tell the father, I no feel say I fit tell the owner of the pikin dem, cause I no know where to start from to explain. So that means the father of the child, the father of the baby, the parent never know. I never tell anybody, even my mother sef, I no tell anybody. Na me just dey waka this waka, and the police station dem wey I go, na only dem don know wetin dey happen. Na im make me come meet una, if una fit help me, advise me on wetin to do. Cause now, as e stands, if the owner of this pikin dem hear wetin happen now, if I tell dem, dem fit kill me join the pikin wey don go, cause I no know where im don carry this pikin go. I don dey call im line, no way, no dey even ring sef. The Facebook sef we dey chat, no way, nothing, nothing. So I no know where to start from o. Na advice I come to come seek. Abeg, make una just help me, make una advise me on wetin to do. How long this thing take happen? Okay, how long? Me and this guy, we don meet for 3 months wey we dey chat. The thing don happen 2 weeks. And this is your first time meeting with him one on one? This is the first time that I've met with him. I never see am before. Na Facebook we just dey chat, and na 2 weeks my pikin don lost now wey I never see am. So I no know where to start from. During your chat with him, sorry for asking you all this question. Did he tell you the state he come from, the local government and the rest? No, nothing like that. No, I did not ask him. I did not ask him anything about this thing, but he told me where he works, that he works in Owerri. Owerri. Yes, he said he works in Owerri. That is where he told me that he works. So have you ever, Jesus, he just make sure Owerri, no address. No address. You are making a very big mistake. Hey, Jesus. Audience, you are hear from her. You just need the help. You have made the mistake. She has made the mistake. All she need now, how to recover the baby back. Please, if you know any angle, any way she can get this baby back, let take this sorrow out from her. Please do. Drop your comment. Drop your advice. Share this video. Whether somebody else that you know that you will share the video to, he might know, he might get across to her. She will continue listen to this page, listen to your comment, listen to your advice for next, what next to do. Thank you and God bless you.